Alright, we're getting ready אנצוטוהן costumes און makeup פאר די עקיבא show. It's a pleasure and an honor צו ארבעטן מיט מושי. און זאכן גייען awesome awesome גוט, די costumes, די actors זענען גרייט, makeup איז אינמיטן ווערן געמאכט. Back פון מיר קענסטו זעהן ווי מען מאכט פרענק'ס character. אונז האבן אים געמאכט bald, אזוי ווי דו קענסט זעהן, און איינמאל ער האט א bald קאפ לייגט מען ארויף די שייטל און ס'קוקט אויס ווי זיין האר פאלט ארויס. די מענטשן קומען יעצט אן צו די show, מען קומט אריין און מען scan ט יעדנס ticket, everybody walks in, יעדער טרעפט זיין פלאץ, מען טרייט אויפצונעמען יעדעם איינעם זייער שיין, ס'דא א booklet אויף יעדנס פלאץ אנגעגרייט, so everybody can see about the show, everybody is ready and pumped up to start the show. מען שטייט יעצט ביי intermission, און די ערשטע show, די ערשטע האלב play איז געפארן זייער זייער שיין, we're going back down, נאך פיר מינוט or so גייט מען אן די נעקסטע חלק show, און בסייעתא דשמיא we'll go through the whole thing. ווען מ'מאכט א play פון current events איז עס זייער זייער tricky sometimes מיט costumes, דו גייסט צוריק יארן צוריק years ago האסטו אלטע costumes ווי זאכן וואס מ'רעלעיט נישט, משה גרינפעלד נעמט די combination, די makeup, די costumes און איז doing a phenomenal job. דא איז די production room וואס מ'דארף א שטילע meeting פלאץ צו קענען רעדן צו between shows קומט מען דא. This room right here איז די pit, די VJ איז controlled from here. This is Sebastian, he controls די VJ פאר די LED wall on top, this is beneath the stage, you can see the audience right there, he's amazing.